Bismilláhir Rohmánir Rohím. Mozlúm Ruáingga koum, duniyair ze ziyánor mazé, ze kunor mazé asé, bekkúnoré mor torfóttun Ramazán Mubárek, Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aziya Maricor 11 tarík, Ramzanó takriban 11wá. Acá gorí de Ruáingga bái beradar ókkol bála asó bóliyaré. Allaye zedún Ruáingga musólman, añárar mozlúm koumor fuain, mozlúm koumor murubbi ekramor maa bóinain zedún asé, ze ziyánor mazé asé, hás gorí Arkánor zobinor mazé asé, Bangladecór zobinor mazé, híjrotor zobinor mazé asé, ze ze kunor mazé asé, Allaye Ramzanor mubárek mac ibár mazé Allaré razi goríyaré duniyai de ahérat mozbut gorí faribálla Allaye bekkúnoré toufik douk. Hás goríyaré ze Arkánor zobinoré añára laporwair dara zeddúr kodor gorá foittó, héddúr kodor gorí nofarónor dara cáyed Allah añárálla naras ói de óit fare. Híyanolla Arkánor zobinottú añára bedohól ói giyói, bedohól ói baade fosta forer endilla eriya. Toi Arkánor zobinolla gairot goríyaré ze ziyánor mazé zate Arkán lage, zate zobin lage, zate nizor fuaindóre zobin sinai diya fore, woton sinai diya fore, hítara bekkún Allattú magiba bóliyaré muiyó hás goríyaré acá ummid rakír. Hotá hoitó saidde, ehón bódilla do macállah tabarakallah, kisudin age Bangladecór zobinottún 34, 35 cán kemottún kessú ulama ekram ókkol, kessú mastor báiyain, nojuwan báiyain óit fare, Arkánor zobinolla bicí fet furedde héndilla óit fare, hé hísafe juc me huc hara hola hoódde héndilla mikká óito sar. Baade yó óit fare tará añárattú ar beiddé ke dhaki mikká hísafe en mikká óibo. Toh honíkkoré hóraf hoibaró nái, bekkúnoré gom hoóidde eriya. Ramzanor mac, Allaye bekkúnoré bálagan buzí bálagan goríbolla Allaye toufik douk. Toh hás goríyaré murubbi ókkol, hítara repatriation óibolla héndilla goríyaré kessú Arkánor zobinor mazé wafes zaibolla. Te héndilla goríyaré kessú koumor muúntu message diyé de héndilla dahá zar. Bangladecór zobinor mazé zetará híjrot óiye ítararé héndilla ekkán jozba foida gorí dedde eriya. Toi hotá hoité uán saidde ruwa. Bangladecór zobinor mazé híjrot óiye onoráre bala zuriyaré hono Arkánor zobinor mazé clear báfe mari féli nofaitto ya. Zettór mazé sinaré muúmikká diyaré tíyaita, yián woton en hoódde óile doriyar moijjé de hédun nomoitta falla mori safe eriya. Doriyat faáror zoñlor mazé zedún moijjé, maa boinain masum ókkol dát mazé fiçottú guli hái héndilla zedún moijjé, sina lagai diyaré technology zomana duniyairé dahái faredde ottót 2012r hín uddá dekkí hísafe 2017r gín ki nodekíto, nodekíto. Hé hísafe sina lagai diyaré yián añár dec en hoiyé dóiyalla maincóttu córom lage matiti. Oinno dec olattú eriya baádur gairot ola zetará asé hítarattún dóuralla matiti córom lage, loraiyalla matilé bout bála héndilla mikká hoiyaré. Toh mozlum hísafe, dáiyo hísafe, hítara no mate de óibo, sina lagai ita buliyaré matito. Héndilla mikká eriya kiyólla marodde. Híyar agottí 2012 lóti zodi saito aiccé, hát dito aiccé, en hoódde óile tuáñra ehóno zarar hañsé ummid gorór, zarar hañsé acá boroca rakór, cáyed óit fare Allarttún, zedún Allar hañsé ummid no rakó, hédun duniyar hañsé zetarár hañsé ummid, acá ummid raikkó, cáyed hítara nodáita buli matito. Mogor hítarar agottún wotonolla, hókolla sina zettór mazé lagai di félaita, Allar nobir torikaré apnai félaita, Allaye hoiyé de hókolla mukabela gorá foré híyan apnaita buliyaré edún nomoitta. Baharhal hotá óilde, Bangladecór zobinor mazé ettóttor ulama ókkol buli hoiyaré ziín dái óiya, ehón repatriation óibolla buli hoiyaré ziín koumoré ekkán tosolli dór. Murubbi ziíne, mastor moloi zanoiya kuwalaiyaré báire loiye ítararé hoitó saidde eriya. Hóraf no hoóir, onorá decór entezaror mazé asó de hísafe, decór dhake hísafe, baade onorá bec buzóiya híyan mani loilam. Lekin uán hoitó saidde, Bangladecór mazé híjrot óiyaré onoráre Bangladecóre gosáiya héndilla mikká tuáñra añára hoói no fari fán héndilla goríyaré uggúa decór uggúa worldor zibá uggúa kanun asé, hé torfóttu Bangladece afatote mottusoror hálotor mazé gosíl óiye fán falla. Repatriation gora forer héng hoódde óile rule Bangladecór táa foribó falla. Onoráre ki Bangladece yián ejazot diyé dé niki, añára repatriation ói zaiyum boi, en goijjum boi, en goijjum boi, héndilla? Ar hámaha repatriation ówa forer héng hoódde óile Bangladec dec yiánottú uanóma gosái diya forer héng hoódde óile Bangladece yá duniyaiye milaiyaré gosái dibo dibo honnúa haré? Haré gosái dibo dé? Girós honnúa asé ehón Arkanor zobinor mazé? Ehón Arkanor zobinor mazé añára tabbe gorí, dalali gorí, hítararé boli banai diyaré, añára gulam boni, hítararé girós banai diyaré, héndilla húdun dhahait asé dé, girós nai. Arkanor zobinor mazé girós nai. Honó ekkán sis gosái dite girósore diya foré falla. Tuáñra girós manibálla héndilla honó uggúa girós asé né nai falla. Te hísafe koumoré moloi cokól diyó dúka di faida nai bazi ókkol. Añára moloi ókkolore beci kodor goijjí dé koum híbar bútore, alem ulama ókkolore beci kodor goijjí dé, murobbire dó beci kodor goijjí dé koum híbar bútore ki añára akser mozlum koum. Mozlum koumottú ekkán hazaror mazé ekbare mozlumor sifot no táile doc cánte táke. Hér bútore moloi kodor goijjí, murobbi kodor goijjí dé hér bútore. Kiyá mojburan no goró, moloi nam diyaré Mog Bormar dalal no boinno na. Koumottún bóut gorí hoité, hoiyé córom lage, tuáñrattú goríte córom no lage. Hoódde ehón or yián ziyán repatriation goríbolla gorór híyan mumkin dalali óit fare, dalali kiyá? Dhahait Mog zibá asé, zalem ziín asé eriya, ziín dhahait ókkol asé, Mog bagi, hítarar ekkán mozbut óibolla, kurisit boibolla ekkán zoriya banai dór fan ottó yián. Yián zoriya banai dé, hítara ehón kurisit boi no farer, bile bile dór farar. Zettór mazé tarar under óiyaré repatriation óiba, duniyaiye hítararé mani loibolla mojbur ói zaibogói. Toi híyan honó plan loiyaré gorónne Bangladec sorkare, ehón zibá Bangladec sorkar asé, ehón bottoman zibá asé, híbar ekkán cáyed tarar ziyán ekkán tension asé, tarar mamela asé, tarar ekkán election or duraduri asé, hítarar ekkán decór ehón ekkán problem asé, híyan furai baade onorálla kessú báfa sinta goríbo dé híyan onorá yó hoi faro, añára yó hoi fari, baade ze zagar mazé zaiyaré Dhaktor Yunus sáb boiccé goi zaga híyanor ítara yó hoi fare. Toi híyanor mazóttu onorá dua di goródde tokriban giyalla falla, Mog bagiré kurisit bua gorai diballa falla. Héndilla mikká lager. Toi acá gorí de búl no goijjó, búl goille cúndor no óibo, moloir namot, mastoror namot, zaniyar namot búl gorór héng hoódde óile no zaniyaiye laha maille motto duk fa. Toi híyanor mazé maincé yó, hodúne manúic yó hondilla hozaniya sai ek hottór hotá hoiyé héng hoibó. Toi hé hísafe no zaniye, no zanedde, no buzedde, hítarare mojbur gorí no felaiyó. Yián zalem zibá Mog bagi asé, hítara kurisit boi no faredde híyan, tuáñra hítarar under e zodi repatriation óibolla sór héng hoódde óile tarare lari sariyaré kurisit bua gorai dibolla ekkán plan program héndilla goijjó dé héndilla diya yián. Tuáñrar honó ekkán háir nai. Ar tuáñrattú repatriation héndilla zoldi ttu zoldi ói zaga forer héng hoódde óile fit lagai diyaré, duñr diyaré dai aito hono hoiyé. Héndilla to hono no hoó. Añára hé to mazé to fúinni de no zaiyó goi. Sina lagai do yalla, Allah ye híyanor mazé hítara zetara gourob gorí, gairot gorí, sina lagai de dinoré hazer nazer rakiyaré hítaralla Allah táke. Héng hoiyé to. To fit lagai diyaré dua di gorí daila sabba zoga dibolla buli hoiyaré. Háir osubida nai. Hotá hoité saidde giya wa. Arekkán ere aksoriyot koumor ham goré buli héng hoito sara maincé. Social media mazé aksoriyot clip tilip fúnile koumor ham goré folana, añí koumor ham gorí de, añí koumor hádem, añí koumor endilla, añí koumor endilla. To mui zeddúr buzí faron koumor ham goríbolla title duwá maincóttu, duwá team ottú asé de. Uggúa YC torfóttun zibá DG banai diyé buli hoór, uggúa koumor ham goríbolla híbattú asé de héndilla dahá zar. YC torfóttu zibá murubbi duñribó, YC torfóttu member ya zehón uggúa member duñribó license loi, ejazot loi, híbattú asé de héndilla de koumor ham goríbolla. Híyattú aró agottú asé de Arkanor zobinor mazé zetará jane male lari átot loi duñrer, ham gorér, self defense gorér, hítarattú asé de koumor ham goríbolla. Zeddúr mui buzó mora, abar no buzíle, híyattú aró bec buzíle hoi diba diri osubida nai. Koumor ham goríbolla laisens yá tákok no tákok, hók asé dé koumor ham gorír en hoibolla Arkanor zobinor mazé laçí dóijje dé hítarattún. Híyar fore zibá gulami, zibá zindigiré fosón goré, zibá ar zone dec loi dibo buli hoiyaré, zibá uggúa duniyai loi uggúa dialogue gorá foré, héçe hottú OIC r zibá DG asé buli hoór accíl, híbattú ham asé. Koumor ham gorír en hoibar hók asé dé. Baki ere social media mazé koumor ham gorír hén zine hoóra, agottún hotá óiye dé, more Muhammod deri agottún molla mottí ham gorón híyan hók beci. Mottí gorí ar bara ói zailoi, ziyada ói zailoi goi, morgán mui gorí baade mor hók mui fai, mor dec mui fai, mor fuaindóre dec dahái di, gór dahái di, ín dahái di, híya baade yó mottú mukammal ói zaigoi baade, toi baade ar uggúa koumolla ham goríbolla hítattú hók táke dé. Ere Ruáingga koumor bútore koumor ham gorér hén hoódde hítara, zetará baár decór mazé citizen loiyé, hítattú koumor ham goríbolla hók nái. Híte uggúa dherama gorédde kiyá, hítattú hók híyan citizen uán loibar cómot mazé hítattú ekkán pabondi asé, híyanor mazé híte fit ói giyé. Zibá OIC r torfóttu banai diyé, ítattún ekkán 57 dece dhaki, híyanor mazé ibáre añára baiccí koumolla ham goríbolla buli hoiyaré, yíanot endilla tui eddúr yían goríbi, duñri dari faribí, ikká di ikká háddi táddi faribí, héndilla. Yían híbattú asé, baikka uinor laisens nái to. Ofis kúille koumor ham goríbolla laisens hone diye? Híba yó ofis ar dhilalla kúille, zendillalla kúlibo kúlok goi héndilla. Barhal hoitó saidde uán. Ere social media mazé koumor ham gorídde, aññí koumor ham gorídde, koumolla en ham goijjí, en dóile tokobbori aijja goi, zen niki ek háftat mazé ebbar ebbar emergency buli hoiyaré duibar aiyé dé uggúa zibá manúic asé, íbaye hoódde aññí koumor hádem, aññí koumor ham gorír. Halake híbar ham híbaye goríbolla aijjó gorí fare dé, hé durot mazé dó híbar ham híbaye goríyaré fare dé, kodom híkka dó boçái no fare. Ze honó uggúa hasti eriya koumor ham gorér en hoódde óile age tuáñre tuñí mukammal gorí faijjó né, tuáñr decólla tuñí hoddúr hók adai goijjó. Tuñí dec cúri diyó dé, laporwair dara dec cúri diyó dé, decór muhábbot homai félaiyaré dec cúri diyó dé, decór hákikot ziín asé, híinoré nozorandas goríyaré tuñí zindigi goijjó dé, híanor babote, híanor forottú buzíyaré tuñí decólla hoddúr hók adai gorór, tuáñlla, tuáñr fuaindór hotá cúro, tuáñlla tuñí hoddúr ham gorór, hók adai ór. Zodi tuáñr gán tuñí añár gán aññí hók adai gorí nofarír en hoódde óile koumor ham gorídde, hían hoóiyaré nizoré nize powerful banaibálla, nizoré nize dúkot felaibálla, hían mumkin noó to. Age nizolla nizottú ham gorá foribó. Ruáingga koum zedún dec bidecór mazé besahara asé, Arkanor entezaror mazé asé, wotónor zorurotor mazé, báfa sintar mazé asé, híbattún age zar ham tattí gorá foredde mor buzá. Zar ham tattí gorá foredde. Zar gín te nakor mazé faní ailé fal, fuaré théngor tolé diyaré mare, héndilla uggúa murubbi ókkole hotá hoó. Toi zargán tattí lager héng hoódde óile fal mariyaré zargán te mehénnot goré dé. Koumor ham héng hoódde óile tuñí oinno decór mazé tái zaibolla iccá loiyaré tuñí Arkanor zobinor mazé 2, 4, 5 lak asé dé híinolla, rifujir mazé 2, 4, 12 lak, 10 lak asé dé híinoré Bangladecóttu Bormát fargarai dibolla. Tuñí hé title yían tuñí no foto, tuáñttún añáttún title yían nái to. Añí héddur, ze ziyót asé yíanttún héddur title ola no óiba. Hók yían héddur nái honikkottú. Oddúr asé. Añáttu ekkán wotón accíl, añí wotón híanoré laporwair dara, wotónor añáttu zeddúr hár koume wotónoré izzot kodor goré, héddur añí no gorí, híanor dara Allaré imtihán óit fare, añí arekkán decór mazé foóñssi gái, foóñsi baade decólar hálotoré dekíyaré añáttu decór kodor óiye, añí decór mazé wapes incáallah Allaye hoóite basa rakíle, añár dec sóiyit mazé mehénnot gorí añár decót añí zaiyum boi, zulumottú basi fari de héndilla gorí añár decót añí zaiyum boi, héng hoibálla hár kiyóttu hók asé, hían goríbálla hár kiyóttu hók asé. Uán hók nái to, ar zonor háñcot táki, añí to añí zaiyum boi, ar zonor hók loi de, ya tuáñr to license asé né ya? Nái to. To hotálla hoitó saidde, age zar ham te goró, zalla te goró ham, koumolla ham goríba de héddur okat honikkottú nái dahá zadde. Zetará okat accíl ítarallá license nái. Zetará baadecór citizen loiyaré activist manor, hítarattú license nái to Rohingya koumor ham gorí faribí héen hoói, ze decór citizen loiyé hé dece taré license diyé dé, license yián aijjó añára no dekí. Óit fare, táile táit fare, añára no dekí. Héen óile zar ham tettú goríbar hók, tokobbori no aibó, fohór no aibó. Híyanor mazé gairot aibó. Añár dec, dec ola koumor hálotoré dekí añár decólla añáttu ekkán ham goríbolla hók asé falla. Héen hoiyaré ham goríbolla hók asé. Te héndilla nuni ei hísabe mor buzá óiye dé héndilla. Te hotá ói zaide, arekkán hotá uano. Ekkán hotá hakikot, cupi no táke hísabe hakikot hámaha hoó foré. Zedún Rohingya koumor party asé buli hoór, ya Rohingya koumor party ya moidanot lamibálla, ya moidanoré dúka diyaré, ziín dec bidecór mazé giya ói táikko, háñcot fori táikko, héndilla party, ya organization kúliyaré, baár decór mazé office kúliyaré Rohingyar nam di solódde party, ya solibálla lamba plan loiyaré raikkóde party, zedún party asé. Onorá bekkúnore ekkán hotá hoitó saidde, guccá no óiyo, naras no óiyo, uggúa báfibolla hoiddé riya. ARSA hoóde team híballa ehóno 97% oró bad diyaré 90% ehóno bút gorór héen hoódde óile, ehóno talac gorór héen hoódde óile 90% ARSAre ador goróiya, support goróiya, dua goróiya, hemayet goróiyar bútore 90% ódede ehóno asé. Héen ódde óile 90% or mazé baikka 10% or bútore RCO goli giyói, Islami Mahaz goli giyói, dhahait party ziín asé híin goli giyói, organization ziín dhahait loi milló iín bekkún goli giyói. RCO hoóde team zibá Bangladecór mazé asé buli hoór, accíl buli hoór, team híba bicí lamba, 42, 45 bosór foijjonto hítarar háñcot mazé guzi táka. Hére kessú manúic hére zoonot mazé aiyaré arekbar wafes giyói, modorasáttu héndilla kessú maincé zane, becbák maincé nozane. Nozane de abostát mazé RCO hoóde dhahait team híbaye aijja 42 bosór, 45, 42 bosór, 43 bosór baade Arkanor zobinolla uggúa sáiccá 90% support goré de héndilla uggúa zodi team laimmé héen hoódde óile, 90% supporter asé de héndilla teamor zodi rukawot zodi boni faijjé de óile, tuáñra 10% miliyaré, tuáñra 10% supporter mazé 10 organization, duwá tinnwá tonzim buli hoór, hín 10 supporter, 10% supporter asé de héndilla team tuáñra zodi 90% rukawot boni farór héen hoódde óile, baikka 90% ziín supporter ola asé, hítarar uggúa team asé, tarár hodún nojuwan asé, tarár hodún ma asé, tarár hodún boin asé, tarár hodún fuain asé, tarár hodún baf asé, 90% or mazé. Tuáñrar rukawot tará bonibó de híyanor ekkán tuáñrattún giyan nái, báf nái. Zodi báf yían táker héen hoódde óile, Arkanor zobinor ham yían italla uite rukawot bonon, hítalla ite rukawot bonon, itare ite osón, itare uite osón, héndilla noó. Koumor bútore híyanor ham nohó. Main ham óibo de Moge plan gorí, hítara bicí nakis koum accíl de Mog íba. Mog íbaye ma boin ei sei ín estemal gorí Ruáinggare mamu dhaki, Ruáinggar háñcot táki mamu bodda ei sei gorí tará plan zibá goijjé, Arkanottú Ruáinggare bedohól gorí don. Hér bútore tabbe asé Mogor, hér bútore Mogor gulamo boinné de asé, hér bútore moloiyo, mastoro, activist zedún. Arkanor zobinottú Ruáingga mozlum koum zibá asé híbare bedohól gorí diyaré, Arkanor zobin híyanor mazé cácon gorón, kómota loiyaré boiyon, híyan ekkán Mogor plan accíl, planor mazé tará kessú na kessú kamiyab óiye dekór. Zodi kessú homi asé hoódde óile kessú Ruáingga koumor tabbe dalal ziín asé hítara híyanoré furai dibolla sar. Hér bútore ítar maye goli giyói, hítar bafo, hítar boine, hítar faijje, hítar geramiye bekkún goli giyói. Toi zodi ítar loite, hítar loite théla théli diyar mazé Mog endilla kiyára tuáñya endilla napi baijje, napi hoiya, zodi fosa hoiya, Mog zodi eddúr powerful or mazé zaigói faijje hoódde óile, toi tuáñra ítar loite, hítar loite théla théli diyaré kessú faida gorí faijjó né no faro, fariba né no fariba? Te ére buzáite saidde zibá 90% support goré de team asé, híballa zodi tuáñra Ruáingga koum ziíne 10% supporter asé, ítara rukawot bonor héen hoódde óile, foroborti 90% hítara zodi self defense or mazé, ya híyanor mukabalar mazé tíyar héen hoódde óile, tuáñralla yó zulum óibo, tuáñra hoilé ódde koum. Añárálla zulum óibo, añára hoilé de koum no de, Rohingya koumolla añárálla zulum óibo. Totolla híyan no óite añárar main ducmon honnúa, Arkanottú bedohól gorí dibálla plan goijjé de híba honnúa, Bormáre sára loiyaré, zulum goríyaré, Arkanottú besára gorí diyé de, añáráre dorbodori hálotot félai diyé de híba honnúa. Ehón dec yían dohól goittó saádde híba honnúa. Ruáingaré Ruáinga awaz hoóde híyan fúinta no saádde híba honnúa. Iínoré gairot goríyaré moloi, mastor, zanoiya, activist, amam, iín bekkúnoré gairot goríyaré ekkán baf, añára kalma foijjí, musolman. Añára Ruáinga koum, tabbe gorédde híte, ya zulum goijjé de híte, ya zulum hái de híte, bekkún koum uggúa. Bekkúnoré milaiyaré Ruáinga koum buli hoóiyaré añárar nammán cíndila felaiyaré, añáráre Arkanottú bedohól gorí dite saádde koum híba añára bekkún uggúa. Ebbáile ebbá maramari didde híba. Main añárar koumor ekkán sóiyi ham óibo de híyan, céraf bana ekkán. Ítar lóite, hítar lóite rukawot no boniyaré, tuñí ham no gorór, tuáñttú goittó mone no hoó, tuáñttú experience híyan nái, tuáñttú híyan goittó mone no hoó, mazé tuñí alcé ói giyó goi, tuñí rasta cúri do. Tuñí bokuwas no goijjó, ar ekzonoré muúntu bera no iddó, tuñí bái buziyaré, na bóle rasta ibá, yiántu zaiyaré ham yián goró báiyain. Yián baade honó ekkán ham nái añárar, lekin Borma koume itaráre assóro dil Mogoré, Moge ekkuare Bormáre céc, Ruáingaré céc. Toi zulum halla óiye, Bormá de Mog ítara miyaiya zoiya maa boin bekkún laçagara ítara. Wakaruddin sáb ókkol laçagara ítara miyaiya zoiya, ítarar faida ítarar bútore asé, lekin zulum halla ódde añárálla. Ziíne Mogor loiyaré gom kuwalaitó sór, tuáñrar maa boin ain tuáñrar loiyaré zulum ór. Ziíne Mog loiyaré mukabela gorér, tarár loi zulum ór. Héndilla añára Ruáinga mozlum koum, bái bái. Islam maniya koum uggúa, añáráre honíkkoré cúri no de tui. Tabbe goijjó de héndilla maincór hándan toré añára eré raikkúm, tui héndilla tui bogawot goijjó de héndilla maincór hándan toré no raikkúm, héndilla honó basá nái. Tabber maa boine agottú zulum gorí félaiye. Totolla báiyain, rukawot no bono. 90% supporter zodi tuáñra furaitó sór en hoódde óile, 100 bosór zodi Ruáingar nosol muúmikká táker en hoódde óile, Allaye zodi duniyair mazé 1000 bosór, 2000 bosór nosol zodi duniyair mazé kaim táker en hoódde óile, Ruáinga koumor tonzim buli hoiyaré ziyán Allaye hoiyé, Allar nobiye goijjé, héndilla Ruáinga koumottú gorá foribó ham yián ujudor mazé no zaibó. Kiyá? Bodola ki bodola héndilla asé, insánor fitorot héndilla. Tuáñra zodi 90% supporter zodi endilla rukawot bonor en hoódde óile 90% supporteror bútore tuáñra rukawot boniya táibo. Tuáñra ekdin zodi sóccaiya ham goittó sór en hoódde óileyo, hédin tuáñra rukawot boniya táibo. Kiyá? Bodola Allar torfóttu óibo yián. Totolla acá gorí de, híyanottún basiyaré. Main moksod ki? Añárar target ki? Híyan ammá mehénnot goille beci behétor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramzan mac fúnite giyó zaibo onorattú.